Ghulâ andi' ana' nomer 2, bilân ghi' kènè', ghi' TK, la mènta apasa'a è Ramadan. Ghulâ ta' tèghâ jhâ' ghi' nè'-kènè'. Mon ta' PAUD ngara TK. Dhi-budhina bi' ghulâ ta' èjâgâi sè asaora. Binè'-binè' jâgâ'âna èghighiri. La, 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 la. Na'-kana' jârèya. Ta' tèghâ ko'. La. Ta' taklif jârèya ghi' ta' bâlik kan ghulâ. Dhi-budhina ana' nèka ghu-lagghu temmo jâgâ. Dhâri pegghellâ, kalambhi ghulâ bân kalambhina binè ghulâ èpatoron. Car-kalacèrraghi, wah. Pegghel polana ta' èjâgâi asaor. Bhântal ghuru lèk-bâlik, pas kasor lèk-bâlik. Ghulâ ta' sabbhâr, nokola na'-kana'. Nelpon ka ummi ghulâ è Jember. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para kèyaè, para ustad, tokoh agama dan tokoh masyarakat sè akompol è dhâlem kagiatan sore arè samangkèn. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya bapak-bapak dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Waru, yang terhormat Bapak Camat Waru, dan alhamdulillah beliau bisa hadir sendiri, perwakilan dari Polsek, perwakilan dari Koramil atau Kapolsek atau yang mewakili, Danramil atau yang mewakili, yang terhormat Kepala Dinas Pendidikan, bân sadhâjâ pejabat sè laèn, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Sohibul Hajah Bapak Ahmad Khatib selaku Kepala Sekolah SDN, napa nèka? Sumberwaru 1, Bapak Ibu guru sè ampon sabbhâr mendidik potra-potrèna, para wali murid, sadhâjâ orèng seppona morèd sè hadir, sadhâjâ warga sekitar Sumberwaru, rahimakumullah. Undangan jâèpon Pak Khotib terkesan mendadak. Nèka ollèna nodhong ka compo', ghulâ la mator ta' bisa. Akhèrra pas nyambi kanca ghulâ, pas ta' molè. Ghulâ mator, bilâ ta' bisa, Pak Khotib, pagghun ta' bisa. Pas Pak Khotib adhâbu, "Mon ri'-bâri'ân dân ghulâ nyambi tangghâl, mangkèn napa can sampèyan?" Akhèrra dân kaulâ koordinasi bân orèng-orèng sè ngonjhâng, sè ngonjhâng, sè ngonjhâng, sè ngonjhâng. Ternyata bâdâ neng arè Jum'at nèka kasokan èoper ka pagi. Nèka, capo' Pa' Khotib nè. Dhâddhi biyasana mon pagi arè Jum'at adâ' pangajiân, pas osa bâdâ pangajiân. Ècapo' kanton nè. Kejjhâ' cengkal. Apal-pal ta' molè. Kèng mon sampèyan jhâ' ro-nèro. Pagghun mapelengngen ka ghulâ panèka. Ya, alhamdulillah, atas takdir Allah, samangkèn kita bersama bisa silaturahim è dâlem kasempatan sè sangat molja ka'dinto, dalam suasana Idul Fitri patang sapora'an, ènggi. Berharap kita samoghâ'â Ramadan sè ri'-bâri'in ta' dhâddhiyâ Ramadan terakhir. Malar moghâ ghi' tapangghi bân Ramadan sè on-taon sè bhâkal dâteng. Bân malar moghâ ibadah dân kaulâ sareng panjhennengngan ètarèma'a bân Allah. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin, tadâ' kabhunga'an bân kasossa'an, kecuali kabhunga'an bân kasossa'an sè dâtengnga dâri na' poto. Bâdâ orèng bâr-bâru ngennèng arèsan 50 juta. Bhunga, jhâ' 50 juta polè. Bhunga. Tapi tidak sebanding ngabâs ana'en hafal Qur'an. Ta' nèng porop makè terro triliun. Bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng Sombher Bâru ka'dinto para rabu andi' otang bâk rajâ. Tagiyan kerrep. Bhender, ghi? Sossa rèng bâr-bâru, malolo sambi nè'-nyornè', pola mè' Malaysia la ta' lockdown. Nè'-nyornè' pola Mekka la mokka' polè umroh. Anapa? Terro alakowa bisa lonas otang. Sossa. Kèng dâ' jhung sossa'an mon pas ètèmbhâng ana' sè dhâddhi panoguna ebbu' nèng è bâru. Bhender, ghi? Mangkana mangkèn nèka sadhâjâ sè hadir, torè du'aaghi. Ana' andhâr dhâddhi rèng bhâghus. Ana' andhâr dhâddhi rèng molja. Malar moghâ ana'na ka'dinto dhâr bisa'a dhâddhi na'-kana' sè bisa mabhunga rèng seppo. Coma mon bâdâ ana'na nakal, jhâ' la nyala'aghi ana'na malolo. Sambil lalu introspeksi diri. Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Mon bâdâ kan pao, buwâna pao pagghun ghâgghâr ka dhi bâbâ'na. Mon bâdâ kan pao sè bâdâ è bâr-bâru panèka, pas ternyata buwâna pao nèka bânnè ghâgghâr ka dhi bâbâ'na, ternyata bâdâ è sar-bâru, ghuru bânnè ghâgghâr, èjhuwâlâ. Bhender. Ghulâ andi' ana' nomer 2, bilân ghi' kènè', ghi' TK, la mènta apasa'a è Ramadan. Ghulâ ta' tèghâ jhâ' ghi' nè'-kènè'. Mon ta' PAUD ngara TK. Dhi-budhina bi' ghulâ ta' èjâgâi sè asaora. Binè'-binè' jâgâ'âna èghighiri. La, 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 la. Na'-kana' jârèya. Ta' tèghâ ko'. La. Ta' taklif jârèya ghi' ta' bâlik kan ghulâ. Jhâ' maèn laser, Na'. La, Na'. Arè, jhâ' engko' makè ma' kaè laser. La, Na', la. Sabâ' dinna', Na'. Laserra. Bâ'na, Na'. Nah. Ko' makè bâ'-jubâ' kèyaè, Cong. Jhâ' mon na'-kana'. Arèya, mon satèya, mon lambâ' tako' ka ma' kaè, satèya laser makè matan ma' kaè. Jhâ' sapa sè ajhuwâl è lowar jârèya? Jhâ' la marè ka matan ma' kaè, kana'. Para iku ganggu polè ghellâ', sret. Ya, bos, ya, arè. La, ta' osa tako', Na'. La, toju' la. Kassa' mon mellèya pentol. Para rabu, Dhi-budhina ana' nèka ghu-lagghu temmo jâgâ. Dhâri pegghella, kalambhi ghulâ bân kalambhina binè ghulâ èpatoron. Car-kalacèrraghi, Pak. Pegghel polana ta' èjâgâi asaor. Bhântal ghuru lèk-bâlik, pas kasor lèk-bâlik. Ghulâ ta' sabbhâr, nokola na'-kana'. Nelpon ka ummi ghulâ è Jember. "Apa, Cong, ma' pon telponan ra'-para' maghrib?" "Kompoyya ngambul." "Dâ' remma, ko'?" "Polana ta' èjâgâi sè asaora, kalambhi patoron kabbhi, kasor èlèk-bâlik, kabbhi èlèk-bâlik." Dâ' remma ca'na embu' ghulâ. Èdingngaghi. Tarèng labâ'ân lambâ' jârèya. Ta' enga' bâ'ân lambâ' rowa. Kan rambutan è adâ'na roma jârèya sè èghâs-tolghâs bân bâ'ân sè bu'-dâbu' ghârâ-ghârâ polana ta' èjâgâi sè asaora. Iyâ la dinah la toron ka bâ'ân jârèya. Berarti sampèyan mon ana' nakal, jhâ' la-nyala'aghi ana' malolo, sambil lalu muhasabah, tong-bitong abâ', introspeksi diri. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj." Dâ' remma jâng-bâjângan terro dhâddhiyâ jâng-bâjângan sè loros, mon jhât kajuna sè matimbul jâng-bâjângan panèka bilu. Jelas, ghi? Maso' akal? Ma' ta' maso' akal. Jhâ' rèng jhâ' la dâ' iyâ la lambâ'. Mangkana mon pembalasan lebih kejam daripada perbuatan. Sampèyan lambâ' mon èberri' pèssè, errep-errep ta' èkabâjâr ka ghuruna, ngastètè. Ghu'-lagghu' makè sepèdana bân ana'na èjhuwâl sampèyan. Kèna, torè. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto molaè samangkèn, sambi pa'-mateppa' abâ', molaè la ta' nyala'aghi pa' ghuru bân bu ghuru malolo. Ghi. Sampèyan molaè onèng, dâ' remma berrâ'ân ngajhârin pottrana sampèyan neng SD Sumber Waru 1 panèka. Buktèna jhâ' berrâ', taon jhungadâ'ân ghârâ-ghârâ Covid-19, sakola'an daring, online, asakola neng è ma-roma, ngangghuy HP. Sè alakonè PR sapa? Embu'en. Bhender, bhender. Hah? Wa', bhender. Sè maca'aghi sapa? Embu'en. Ini neng, neng. Pangoca' ghulâ ka sampèyan. Dâlla tapo' ka jâpo' sè sa'-sessa'a, bhender napa enten? Arowa. Makè atana kadhâng du-ghâridhu bân ana', bhender napa enten? Bhender. Padahal neng 3 bulân sè ta' maso' sampèyan la ghâridhu. Dhinèng ghuru sè bâdâ ka'dinto 6 taon èpatoro'è ana' bân sampèyan. Ta' ghâridhu. Jelas? Ana'na sampèyan ler-meller. Nèka sè nè'-kènè' nèka. Allah, lap-helap rè, Bu'. Arè mon èghighiri, ghighir sakalè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan torè. Sambi mangkèn panèka nèka bâdâ halal bihalal antara guru sareng wali murid dipertemukan. Kaulâ mangkèn èonjhâng ka tempat ka'dinto, ma'lè memberikan semangat, motivasi ka panjhennengngan. Ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan la ta' èparèpot bân pamarènta, SPP la ta' osa majâr, bhender? La ta' osa majâr, la tadâ' tugas apa sakalè, nang-tennang. Coba bâdâ iuran, ngebbhul makè bibirra. Pas mon ta' pas ngoca', hasil bârâmpa Pa' Guru. Pa' Khotib rojo, wuh, bâdâ. Arè coba arè pas bherri' dana. Dana rehab. Arè? Pas èghujur. Pas èpongghâ polè, èbeccè'. Oh, ghâjâ' kabbhi curiga. Mellè sepeda motor anyar, wah, online bangonan nèko, ah. Wuh, sangko' ta' berrâ' ngara. Sampèyan sè aghâbây, èbâghi ka ghuruna. Ghuruna ta' noro' aghâbây, noro' tanggung jawab pottrana. Nèka kan padâ bân men-tamennan nèka, anè. Ma' èkoca' men-tamennan, Ki Musleh? Apa jâ' nèka bhârâng tombu? Kan èkoca' walad. Wau lam dal. Ana' nèka walad, artèna bhârâng tombu. Bibit sapa? Anè ka? Bân sè neggu' emmit rè. Kan bibit rè. Sabâna è dimma? Arèya. Andin, Andin. Bibidda Aldebaran, ya. Kan bhâi koca' ikatan cinta. Arè Andina, arè Aldebaranna. Arèya, pas kalowar Aldebaran Junior. Akhirnya Andin Junior. Nèka para rabu, sabâna nèka, bibidda nèka. Mayu koca' bibit panjhennengngan. Iyâ, jhâ' ghun, iyâ, nyaman la bibit. Padâ bân jhâghung ghâruwa, Ka'. Jagung bisi dua. Bhender. Jagung bisi dua. Ètamen ka talon, arè. Èngghi. Ètamen ka talon, ètamen ka sabâ. Nèka sabâna. Kan nèka èkoca' tana, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Tana sè ghântheng, tana sè subur, yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Kalowar bu'-tombu'na kalabân èdina Pangèranna. Walladzi khabutsa, bân dhinèng tana sè kajâl berbatu tadâ' hujan. La yakhruju illa nakida. Men-tamenna ta' kèra kalowar kecuali kerrèng. Sebelum bâdâ SDN Sumber Waru 1, ada lembaga pendidikan bagi anak pertama dan utama. Sebelum bâdâ pesantren, ada lembaga pesantren pertama dan utama. Pasèra? Ibu. Iyâ. Paghâghâ'in guru mendidik pottrana sampèyan, kèng mon bân sampèyan è roma èsak-rosak, lobâr. Contona, è ka'dinto èajhârin bahasa alos, sampè' bâdâ pelajaran bahasa daerah, èngghi. Oh, bu, kojâ okara-okara, ro. Bâdâ kadhâng dhâddhi MC, pas ngocol bhâsa Madhurâ, cè' Madhurâna, ko' dhâddhi ta' ngartè. Èngghi. Minangka pangator, apa can? MC ro apa can? Pangator, ta' tao. Èngghi. Bâdâ. Minangka anu, aduh, ta' tao. Èngghi. Dhâlâ ta' tao. Rèng Madhurâ ta' tao bhâsa Madhurâ rè kan. Èngghi, padâ ta' ghenna rè kè nyamana. Pon. Ka'dinto para rabu èajhâri bahasa è ka'dissa'. Kalabân bahasa sè pan-papan, bahasa sè alos. Dâpa' ka roma embu'en. Aghâbây cèngè rowa. Pas ngoca', "Bujâ kalaghi, Cong." "È dimma, Bu?" "È anon kompor gas." Ampon. Pas ana'na rèng kabhuru sè amaèna pas ngoca', "Tadâ', Bu." "Pa' tadâ' jârèya embu' ghi' bhuru sè nyabâ', èko." Dhi-budhina pas èentarè, ternyata pas bâdâ. Embu'na pas nyabâ'. "Ya, dâna'." "Apa, Bu?" "Iyâ, dâna'." Pangoca', "Matana apa, rè?" Arapa mangkè ngoca', "Arèya apa?" Ta' la marè. Pangoca', "Matana apa, rè?" Dhâddhi na'-kana' ghuru pas mèkkèr, "Oh, berarti mon peggel rèya matana." Wis la. Terbangun dan terekam di otak, di mindset. Matana. Dâpa' ka sakola'an SD, pas rebbhu'ân in-maènan. Bâdâ sè ngerrep in-maèn, pas ngoca', "Matana sapa ngerrep, rè?" Nah, ghuruna pas ngoca', "Kurikulum dimma matana rè la kana' èko?" Nèka bâdâ kurikulum SD matana panèka, kurikulum sè bâdâ è roma ècapo' bu'-ibu' rèya. Mangkana sampèyan, Bu, mon bisa, ya mon bisa rowa, mon ta' bisa, ta' arapa jâ. Mon bisa. Sampèyan kalakèna bhâsa, mon bisa. Dhâddhi makè atokar rowa ta' ètemmo. Anapa, Lè', sampèyan peggel ka ghulâ, Lè'? Sè binè' pas ngoca', "Jhârèng ajunan malolo nget-nenget." Dhâddhi ana'na pas ngoca', "Ma' malolo abâk-rembâk eppa' bân embu' èko." Padahal atokar, ro. Wo, mon ta' bhâsa bhudhu. Arapa, Lè'? Arapa, è? Ngoca' apa, Pak? Ngoca' apa, è? Ana'na pas ngoca', "Pak, komat la, è." Arè biyasana mon ta' atokar ghu-lagghu yang-sèyang arè. Mon ta' atokar yang-sèyang, la malem arè. Mangkèn nèka, Pak, Bu, Kaulâ matora ka sampèyan, sè marosaka ana' ampon lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a. Betul? Terutama apa? Lingkungan. Lingkungan yang paling banyak pengaruh apa? Apa lingkungan keluarga? Bânnè. Bâdâ lingkungan apa? Dunia maya. Dunia maya. Mangkèn nèka dunia maya lebih dahsyat daripada dunia nyata. Orèng alako maksiat neng dunia nyata, mangkèn ghi' bâdâ todus. Kèng mon neng dunia maya la tadâ' todus. Azina èrekam, èsebbâr neng media sosial, menjadi konsumsi publik. Bâdâ tadâ'? Possa'. Pas ètèro bân ana'na sampèyan. Ghulâ sè sossa lagghu' ponapa? Hari ini, hari ini, di tahun 2021, kita sudah menyaksikan kebobrokan moral bagaimana 20 tahun yang akan datang. Mangkèn orèng sengka sè ngajhiyâ Qur'an ghârâ-ghârâ andi' HP. Anapa? HP-na sè ngajhi MP3 Qur'an. Mangkèn nèka ghârâ-ghârâ HP, orèng sengka sè acabisa kabâlâna. Pèra' ghun bâdâ tolèsan, "Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin." Terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana padâ gaul. Pas èjâwâb, "Kami juga mohon maaf lahir dan batin. Karena sudah bertemu di dunia maya, tambah harus bertemu di dunia nyata." Mangkèn nèka banyak orang netizen. Bânnya' orèng andi' netizen, andi' pengikut, andi' kanca, andi' tarètan neng dunia maya sampè' 6.000, 5.000, sampè' belasan ribu bahkan. Bânnya' orèng ka'dinto viewernya sampè' jutaan, subscribernya sampè' jutaan, tapi ternyata di dunia nyata ta' andi' tatangghâ. Dhâddhi lagghu' mon matè, sè ngosonga dunia maya. Hah? Bhender, bhender, ghi? Mangkèn pon kita saksikan, bânnya' orèng tertipu gara-gara dunia maya. Nè'-binè' mangkèn ta' alakèya mon bânnè orèng lakè' sè soghi, andi' mobil. Di-budina ètèpo bân na'-kana' lakè', ètèpo bârâmma? Nyarè mobil parkir. Pas afoto. Èsabâ' è foto profil Facebook. Di-budina èjapri bân rèng binè'. Ngajhâk kennalan, sala ngajhâk kennalan inten, sala inten ada chemistry, sala bâdâ chemistry pas ngoca', "Yuk ketemuan di darat." Alhamdulillah ketemuan di darat, kèng di-budina pas mendarat, adârâ'. Ta' andi' apa. Dâmma mobilla, jhâ' mobil parkir. Rèng lakè' sè nèka kèya mangkèn. Rèng lakè' mangkèn panèka ta' abinèya mon ta' glowing. Glowing. Nasè' ghuring. Mowana raddhin, tanang apa ghun ghâring. Afoto mangkèn maraddhin. Allah, ngangghuy kamera 360. Adhu, dipercantik. Èlong pèpè' èpènco'. Bibir jhân èpacopè'. Raddhin. Allah. Mon lempo ta' afoto sabâdân. Ghun mowana malolo sè foto. Jago ta' tao makè ko'. Di-budina pas bân rèng lakè' èjapri, ngajhâk kennalan, èfoto profil Facebook, adhu, raddhin, santa temmo, adâ. La bhender. Mangkèn nèka bânnya' manossa terpaku kepada pandangan mata, tapi menafikan pandangan hati. Sedangkan Allah melihat hati, bukan melihat mata. Betul? Deh, bâdâ remma'an nèka, Kè Musleh, sè nyaman, Kè Musleh, jhâ' rèng la kabâdâ'ân nga' panèka. Perhatikan, ghulâ terro nyombhângnga dua saran ka panjhennengngan, wahai wali murid. Èngghi? Tong. Tegghu'i, tètènè, apallaghi, tamen, amallaghi. Sènga' jhâ' bâca jârèya. Bânnè ca'-bâca'an jârèya. Bu, Pak. Sampèyan jhâ' bur-lebur ngajhârin ka ana'en untuk berpikir apa can sampèyan sè pandeng mata lebur ghânèka sè ètabâng. Jhâ' bur-lebur sampèyan panèka ngajhârin can bhâsana orèng pesantren, kèng maaf, kèng nèka terlalu tinggi, èkoca' hubbud dunya. Jhâ' bur-lebur ghulâ bân sampèyan panèka ngajhârin ka ana'en mon ta' andi' pèssè ta' ngakan, ambuwi jhâ' bân ta' andi' iyâ. Paham? Mon ta' asakola, ta' alako, jhâ' ngoca' andi' iyâ. Di-budina tako' pas asakola, pas ta' alako. Mara, bhender. Di-budina sampèyan, ampon. Ayo, asakola ka SD, pamarè. Lanjuttaghi ka SMP, sèpa'. Lanjuttaghi ka SMA, sèpa'. Lanjuttaghi ka perguruan tinggi, sèpa'. Zaman la obâ. Mon lambâ' S1 gawat. Doktorandus. Gawat lambâ'. Mon sè tadâ' apa la. Kodhu S2, mon tadâ' iyâ ta' ongghâ jhâ' pangkatta. Kodhu M, Musleh. Kan ko' ta' sakola polè S2, ko' polana la andi' M la lambâ'. Mala duwâ' M aghulâ, Muhammad Musleh. Cokop S1. Iyâ, duwâ' apa mon tokang pidato ma' ghi' dhâddhiyâ profesor. Manyarè lako. Jhâ' ghun sadhâjâna sè ngonjhâng ghun rèya. Sa profesor sing. Jhâreng bâdhi ghun olar parsa. Pon, sampèyan ghânèka, pasakola ka S1, sarjana, strata 1. Ghâbây napa Kè Musleh? Ijazah. Ambu neng-neng ko, ajhâr èlmona. Mon parkara lako bânnè lako panèka ampon urusanna Allah. Urusanna Allah. Sè penting ghulâ bân sampèyan nyambhâdhânin kasokanna Allah. Bur-leburna Nabi Muhammad. Napa? Iyâ padâ bân sè nèka ghâruwa, Ka'. Saporana ghi. Empèyan abhâjâng ta' khoso'. Èngghi. Ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng khoso' kèng ta' abhâjâng. Puh, dâ'-remma rè. Yulangna polè. Para abhâjâng kèng ta' khoso', ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng khoso' kèng ta' abhâjâng. Bâdâ rèng khoso' ta' abhâjâng? Bâdâ. Wahdatul wujud rowa. Apa wahdatul wujud nèka? Manunggal ing kaulâ Ghustè. La acampo bân Pangèran nèko, la ta' osa abhâjâng nèko. Mon bâdâ manossa sè ta' osa abhâjâng, Nabi Muhammad sè ta' osa abhâjâng kadâ'. Anapa? Polana la tapangghi bân Allah. Tapè Nabi Muhammad solatta hatta tawarramat qadamahu. Sokona Nabi Muhammad, padâna Nabi Muhammad dâlâ bârâ sè abhâjâng. Arapa? Abit. Mon ghulâ bân sampèyan abhâjâng padâ bârâ, sokona kèng tapalèco' santa' ghâllu. Ènga' ri-bâri' rowa, tarawiyan rowa. Dhu, mon bit-abit ta' paraddhu jâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Oca' ma'mumma, abit rè. Ghulâ duwâ' è pasa'an sè palèng lebur. Tello'. Tong. Napa? Èkabâlâ bân ghulâ. Tarawih. Ghâri-buru kènè lebur. Nomer duwâ' sè lebur ghulâ nèng è pasa'an napa? Mon adzan maghrib, dâ' rèng ajâwâb. Ngakan kabbhi. Adâ' dâ' rèng ajâwâb. Ah, ini mah. Ghi' adzan kana', mayu jâwâb. Adâ', adâ'. Adâ', adâ'. Es teler. Hah? Èngghi. "Assalatu wassalamu alaik." Pangoca'. Cèngè, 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 cèngè. Salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can sè adzan, bâh, ngoca'. Sè ghu ta' lapar makè engko' ngaraè kowa. Ya, adâ' wa ta' ghu-lagghu, jâ'. Alagghu loros, jâ' padâ lapar. Kèng ma' nyaman mennu, ta' èngghi mon pasa'an ta' iyâ? Kèng satèya ro mon enga' satèyaan bânnè pasa'an, no, Bu. Ma' massa' ma' ta' pas lengkap enga' rowa bâ'ân. Bâjjhin ko'. Ma' mon pasa'an kabbhi bâdâ. Duh. Lagi, Pak, bhender, Pak? Wah, Atowa cermet rowa. Ma' mon bânnè pasa'an ghun ngella' bâdâna. Duh, ya Allah. Maronggi mon. È dimma sè bâdâ gizi, du jhâ' maronggi mon. Duh, ya Allah. Duh, mon pasa'an, Masya Allah. Bur-lebur jhuko'an. Bânnya'. Mon ghi' ta' maghrib acora' èkakana kabbhi. Alhamdulillah, san la adzan ghun lowang sakonè'. La dârâ bu-abu.